Йошкар-Олаште ТЮЗ-влакын икымше фестивальышт почылто. Икымше кечын Марий самырык театрыште Чуваш республикысе Сеспель лӱман самырык театр кызытсе илышлан келшыше 5.25 постановкыжым ончыктен. А Марий самырык театрыште эше ик куанле увер. Ты театрын актерже Андрей Васильевым Марий Элын сулло артистше лӱм дене суапландареныт. Фестивальышке икмыняр ола гыч коллектив-влак толыныт. Кумданракын мемнан сюжетыштына ончыза. Йоча ден самырык-влаклан жаплан келшыше пьесе. Лач тыге маналтеш Марий Элыште икымше гана эртаралтше самырык театр-влакын фестивальышт. Тудо Марий Элын 100 ияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтын. Шке шотан пайремле вашлиймашлан кумылым Марий самырык театр ыштен. Фестивальым республик вуйлатыше Александр Евстифеевын саламлымаш серышыж дене почыныт. Уважаемые участники, организаторы и гости фестиваля, поздравляю вас с открытием первого фестиваля театров юного зрителя «Современная пьеса для детей и юношества», посвященного столетию Республики Марий Эл. Это знаменательное событие в культурной жизни не только нашего региона, но и всей многонациональной страны. Профессиональный театр для детей и подростков – уникальное явление в мировом искусстве. У ТЮЗов особая аудитория, а потому и высокая миссия – формировать и развивать духовно-нравственное, этическое и патриотические идеалы у подрастающего поколения. Тиде фестивалем, ме фестивалем тачысе драматургийлан пӧлеклена. Тудо маналтеш, вот тачысе драматургий, йоча да самырык-влаклан. Молан, мыйын шонымаште, вот, тиде пеш кугу проблема таче. Кугу еҥ-влакнат шагал возат тачысе драматург-влак. И возат гынат, шотан пьесыже, сай пьесыже шагалрак. А йоча-влаклан, мутат уке, эше шагалрак. И мыйын шонымаште, тиде мо дене кылдалтын. Вот, лийын мемнан, тиде тюзовский, йоча-влаклан театр, тиде мемнан российский гына традиция. Моло эллаште лӱмын йоча-влаклан пашам ыштыше театр уке, тыгай, тюз-влак уке улыт. А вот мемнан тиде, мемнан поянлыкна тиде, Российын поянлыкше. Но Совет Союз годым, мемнан театр-влак, самырык театр-влак, тюз-влак моткочак сайын пашам ыштеныт. Пешак шуко драматург-влак лийыныт, оҥай спектакль-влак, оҥай пьес-влак возалтыныт. Но кызыт, вот кызыт, вот илыш вашталтеш, и таче кӱлеш уже вес пьеса-влак кӱлыт. Тачысе илышым шотыш налше, тачысе, самырык еҥым, йочан, мо йочалан мо оҥайым умылен моштышо. Да, театр кӱлеш тачысе, таче йоча-влаклан вот могай йылме дене, шындаш, кузе шындаш кӱлеш спектакльым, могай йӧным кучылташ кӱлеш. Садлан тиде пеш кугу проблема. И драматург-влаклан, и театр-влаклан, и садлан фестивальын тӱҥ шонымашыже тиде процессым, вияҥден колташ полшаш. Самырык театр-влакын йоча ден самырык-влаклан жаплан келшыше пьесе фестивальыште Российын вич тӱрлӧ регионжо гыч толшо театр-влак тачысе драматургийлан пӧлеклалтше эн сай постановкыштым ончыктат. Фестиваль вич кече шуйна. Икымше кечын Чуваш самырык театр 5.25 спектакльым калык ончыко луктын. Черетыште Уфа, Йошкар-Ола, Озаҥ да Рязань олала гыч самырык театр-влак. Мо оҥайже, тыгай фестивальым эртараш шонымаш эше 5-3 ий ончычак шочын улмаш. Тиде фестиваль ушен шога, тынаре самырык театр-влакым. Кудыжо, Россий мучко шарленыт и таче тиде иктеш ушнымаш моткочак кугу пиал. Тиде пиал, театр-влаклан гына огыл, пиал тиде артист-влаклан, пиал тиде, республикылан, кунам ме ушен кертына чылаштым иктеш. Тыште вет мемнан, тыглай гына огыл, толат да модын кайымаш, а тыште икте-весым палымаш. Икте-весе дене, палыме лиймеке, тудын опытшым налмаш. Кунам ме икте-весе дене опытым налын, тудым вара вес, спектакль шыҥдарена, шкаланна ала-могай палымашым налына, тиде моткочак кугу, полыш. Сандене тыгай фестиваль кӱлеш, лийшашлык, и мый каласем, тиде икымше, но пытартыш ынже лий. Республикысе Марий самырык театр кундемыштына икымше гана эртаралтше фестивальыште кумшо кечын, 31 октябрьыште Леонид Филатовын произведенийже почеш шындыме «Про Федота Стрельца удалого молодца» йомакым ончыктат. Фестиваль конкурсынан, тудым профессионал жюри аклаш тӱҥалеш. Театровед, театральный критик, сымыктыш пашаеҥ-влак Уфа, Самара, Йошкар-Ола, Петрозаводск олала гыч улыт. Сеҥыше-влакым 5 тӱрлӧ номинаций дене аклаш тӱҥалыт. Эн сай спектакль, эн сай режиссур, эн сай сценографий, эн сай ӱдырамаш роль, эн сай пӧръеҥ роль, кокымшо планан эн сай ӱдырамаш роль, кокымшо планан эн сай пӧръеҥ роль да эн сай эпизод роль.